Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Maqset Ótemuratovtıń súyikli, qádirdan ıqlasbentleri. Maqset Ótemuratov basladı ma? Basladı. Hámme jerin usladı. Maqset aǵanıń hámme jerin kórgen ediń ǵoy sen, bala. Endi chin dildan, chin dildan tabriklayman. Bundan da parvozingiz baland bo'laversin. Maqsetjon, shunga munosib yigitsiz.